beisei ni hi. Bawipa thisen so pek ve ding ti si dingin Sam 116-na kan siar ding, cang 12. Sam number 116 cang 12 siar ding. Ka pariah that ruangah hin Bawipa thisen so ka pek ve ding. Ka pariah that ruangah hin Bawipa thisen so ka pek ve ding. A thu thluasuah petu kan Pathian min thangphat seh. Thlacamna ka nei pei. Bawipa, zingkal khat sung kan nunnak in kilkhawi in, thihnak lakah, natnak lakah, ritsawn theinak phunphun lakah in humhim. Tuisun ah na biakinn ah nangmah lo thangphat ngah theitu in siter, dam in cawhter, kan lungawi lungawi thu kan lo si. Kan Pathian, tuisun ah nang kan lakah hong tong in theihter in duh ni, na thu in theihter aw la. Fale pawl in na lakah tuah ding kan neih ni, kan rak tuah lo ni tla hong si le, na thu nung in sim thei kha maw? Kan thurel ding mawhmawh hong lo kian le zaangfah lo ni ding. Lungdamtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Peknak lam hoih in a van lak tlang ka beisei hi. Ziang ruangah cih leh zumtu kan thansauhnak ding lamzin pakhat cu hih peknak hi thupi zet mi pakhat a si ruangah. Ziang ruangah so zumtu sisi Khrih lungthlun rero si hi mi kan bang hi, mi kan can thei lo hi. Kan thil tuah kan hmuingil thei lo hi, kan huahhil thei theu lo ti hi, kan zok si le kan tuah ding mi Pathian le kanmai karlak ah, Pathian lakah ti ve ding kan neih mi kan rak tuah lo mi hin tamtak thluasuah in rak kham hi. Pathian lung kan rak awiter lo mi thil tampi rak om thei ruangah hih tuisun ah hih lam hoih in thazaang lak tlang ka run beisei hi. Bible hi kan zoh si le cu, sungdong zawng in kan siar si le, peknak lam hoih deuh in kan zoh si le, peknak lam taktak kan hmu ding hi. Siamtirnak i si in peknak, siamtirnak hong lim i si in peknak an rak thawk zo hi. Cucu zo kei unau ti le cu Kain le Abel kei unau sin kan rak hmu hi. Kain cu Adam i fapa, Bible lam vek a si le upatu a si hi, a nih hi man thlau mi, lo thlau pa a si hi, amah lawngte cu lo thlau mi sung a si in, a lo thlai rah i si in Pathian a thangṭhat a cawimawi ti kan hmu, Pathian hnenah pe a hlan ti kan hmu hi. Kain, Abel hi nautat sawntu si in hi, ranvul mi a si hi. A ranvul mi sung a si in, a ran thauthau kha a that hi, a tuu thauthau ti bek kha that hi. Pathian hnenah sathatnak, pawlkhat hawlnak a rak pia thei, Pathian hnenah a rak hlan ti kha Ca Thianghlim ah kan hmu hi. I ziang khat a si le anmah unau peknak ah cun Pathian in Abel peknak cu a sang hi, Kain peknak cu a sang lo deuh ti kha Ca Thianghlim in si. Ziang ruangah a si pei ti cu thu tamtak um man sehla, Hebrew bung 11 cang 4-nak ah cun Abel cun rinnak a nei hi, zumnak thawi a pek ruangah Pathian in a cohlansak ti thu kha a run sim le hi. Ziang khat a si le tuisun ah Pathian in pia dingin in phut mi a si lo le kan tuah kan tuan ziang khat a si le ram a si e maw, thlai a si e maw, sum le pai a si maw, ziang khat a si le rinnak thawi in Pathian hnenah pe ve ding, kekal ding, mailam pan ding hi Pathian fate pawl i kan can lo a si ti kha ka thuhai khoi suak si. Pakhatnak ah Pathian hnen i thilpek hi, kan tuah ding mi a si hi. Cucu ziang ruangah so cuih Pathian hnenah cun thil kan pek ding a ṭulnak san ti kan zoh si le, Sam 116 cang 12 kan siarmi ah khan kan parah Bawipa a ṭhat, kan parah a ṭhatnak ruangah i si. Pathian i kan parah a ṭhat tuk ruangah Pathian hnenah pia ve ding kan si ti hi i tawk Cathiang ding in simmi ci si. Pathian i ṭhatnak hi kan siar duh a si ahcun, kan siar thiam a si ahcun, a ṭhatnak lam kan khawl i kan siar a si ahcun, siar cawk lo Pathian ṭhatnak na nunah siar ding lo ding hi. Mah lawngte na siar duh lo hi, a vuitu ding dinhmun vekin a ret uh hi Pathian lakah lungawi lohnak hlir a hawl i na hawl a si ahcun, pek ding tla cu Pathian mai-ah na nei lo ta a si met thei. Asinain Pathian kan parah ṭhatnak a siar kan thiam a poimawh ngaingai. Ziang ruangah ti le thil dang cu kan vun rel hrih ding hi, Pathian hi petu Pathian a si. Johan bung 3 cang 16-nak ah Pathian cun leitlun hi a duhdawt tuk ruangah a fapa mal neihsun a pe a ti si. Peknak a hramthoktu le a si lo le Pathian hi cu petu Pathian a si ti khal kan rel a si le a sual lo. Ziangah a fapa mal neihsun hman in pesiattu, zuah lo in in petu hi kan Pathian a si. Cucu kan ṭhat ruangah a si lo i kan sual laitak ah zianghman Pathian lamah thil ṭha kan tuah thei lo lai-ah, Pathian kan pi lungawi thei lo laitak fang le ti thei zianghman kan neih lo laitak fangah hin Pathian in a duhdawtnak ruangah Fapa Jesuh Khrih kha nun kan neih theinak dingin pek kan si. Kan mailamah cumi khami in hun tuahsak seh, i ti seh ti Pathian in beiseinak nei in pekmi a si lo i, in duhdawt le in zaangfah hrimhrim in ruangin Pathian in a ngilneihnak in pekmi a Fapa si ti hi kan theih dingah ka rel nawn duh le si. Cuih Fapa Jesuh Khrih in pekmi si in catuan nun Pathian in in coter le sa hi. Pathian fate kan can theinak, tuisun ni-ah Pathian thei lotu le Pathian mai zianghman dinhmun ṭha khal rak nei lo, rak co ve lotu kha Pathian kan hong thangṭhat ve thei hi. Khualan lai Gentile miphun in timi tu Pathian a nam thlan i rak tel ban lo, Pathian a thutiam khal rak co ban ve lo tu tanlai dinhmun sia. Efesa bung 2 sung a simmi vek hi dinhmun ṭha khat man nei lo khan, tuisun ni-ah Israel pawl bek thotho i Pathian kha ka Pa, ka Pa ti i vun kawh theinak, Pathian fahniang, Pathian sungkua i tel theinak kha Pathian in in duhdawt ruang a Fapa Jesuh Khrih in rak peknak ruangah kan Pathian i kan hrangah a ṭha tuk ti hi pakhatnak catuan nun in pekmi kan siar thiam khop a poimawh ding. Rom bung 8 cang 32 lam kan siar a si le cu, cuih Pathian cu kan lam i ṭan ahcun zoso in do thei ding ti a run ngan in, cuih hnuah Fapa, Pathian Fapa Jesuh Khrih sung si in kan ṭulmi thil dang khal in pe lo ding maw si a ti. Philippi bung 4 cang 19-nak ah Fapa Jesuh Khrih sung si in kan ṭulmi hmuahhmuah cu in pe ding a ti. Tuisun ni-ah cun in pe ding ti hi si nawn loin in pe zo sawn a si. Kan ṭulmi hmuahhmuah hi lei dan i kan ṭulmi, thlarau lam dan i kan ṭulmi hmuahhmuah khal hi Pathian Fapa Jesuh Khrih sung si in nang le kei in pe. Cutluk in kan Pathian hi ṭha, cuih ruangah Pathian ṭhatnak hi kan siar kei. Kan Pa ṭhatnak ruangah Bawipa hnenah pe ve ding kan si. Thil dang kan ṭul mamawh ziang hmuahhmuah khal hi Pathian in in pe hi. Efesa bung 1 cang 3 lam kan siar ahcun thlarau lam laksawng, thlarau lam malsawm hmuahhmuah a ti a zate. Hmuahhmuah a si cun a zate. All spiritual blessing a ti. Thlarau lam i malsawm hmuahhmuah kha a zate in Pathian in nang le kei Fapa Jesuh Khrih sung in pekmi kan si. Ngaingai cin Pathian mai-ah thiamco theinak nei lo kan si, thiam in rak coter hi. Dingfel lo kha mi dingfel ah Khrih ah in pom. Hih bang muangmuang Pathian fa kan can theinak, Pathian kan mailamah beisei a om ruangah si loin kanmah kan ṭha lo cingin, ti thei kan neih loh cingin Pathian sawn in a zaangfahna ruangin in coter mi, kan parah ṭhatna, thlarau lam khuasawl in pek mi hi kan siar thei. Cun thil dang khal taksa dan i kan cun mi dam kan co hi Pathian in thluasuah a si. Nunnak in zuah hi Pathian in thluasuah a si. Kum 50 dam hi a ol lo. Pathian in kum 50 a tlai in thlen. Tuisun ni-ah kum hi zatzat kum 70, kum 80 tla kan hi. Hih bang pawl dam in coter mi tu-in a kum zat na dam hi. Na ziamti ruangah si lo, Pathian zaangfahna hi lo pek mi nunnak dam lo pek Pathian thluasuah si. Kan taksa hi a zate in a ruh peh tua i sin, thisen zungzam ci in a zate hi. Sibawi lam thiamnak lam in zong a sia cun ṭihnungza, ṭihnungza si. Tuni Laimi tla hi kan ret thei hi, medical check up kan tuah thei lo hi, tlangpi thu in kan besiat nu lo thei lo lawng ah kan feh. I khun par i kan i kan cang thei nawn lo lo ah mangbang pittawp ah sizung ah kan feh. Cuih sizung hman cu a ṭha bik sizung an si lo lai. Man lai an thei. Sibawi pawl in sibawi thiam zet hmun sang le thiam zet hnen tla kan feh thei lo. Kan natna hi tuisun ah kan taksa i cek a seh nat hrik a tom a tawi pai kan si. Dam em em ding kan ruah kha hi an na ring ding. Sa Chia Li hi zo au la, hi tlukin a taksa tu hi a pa ṭha hi. A sina vorh sawm em em hi, voi khat a rai tu hi cun thla khat a dai. Sa Luai tla hi zo au la tum. Hi pani hi cuai thai sia la zang tum deuh ding cu ka thei lo na. Hi tlukin a tum rinsan um betbet nan cak lo nak a nei. Cak lo ngai a hong thawipi tla na cun a hiau thak tuk mang i no mang cak lo. Kei tla hi tam zet ka bang nan ka ke vek tla hi a hit ve ringring i buai ve thei ngai ngai. Kan dam. Tuisun ni-a Pathian thangṭhat thei in kan dam, a rongbawl thei ding i kan dam nunnak kan co hi Pathian i ṭhatnak a si. Ci lo se maw, kan nat hrik kha a hong pun ahcun tidam thei lo nat lawnglawng kan pai fawn. A si lo le boruak oxygen ṭha Pathian in a lakin hipter le rak hip thei rero kan nun pawlte hi Pathian i ṭhatnak si lo sawn. Kan siar dah a thei lo. Zin kan thawh theite hi kan siar thiam maw? Kan dai len thei hi le kan siar thei, kan siar dah. Rawl i ka thaw, tang i rawl kan i thei, thaw duah deuh i kan vun i thei, a va man ta em. Thawsuak thaw thaw si. Na rawl i ka thawt nawn lo khop i na hun nei ri cin ahcun ziang sa kha lei a thaw lo. Sa kha lei a thaw cuang lo. Ziang khat a si le tuisun ni-a Pathian in hih bang thluasuah taksa dan kan tuh in pe hi. Cu lawng si lo in ei ding Bawipa in pe hi. Ka rel theu. Ram a buai nan sa kan i deuhdeuh. Kan haksa nan kan pon tam rero cingin kan i deuhdeuh. Tu le cuai khat 40,000 man seh kan ei, 60 hong mang al seh kan ei thotho. Pathian in in cawm si. Sinfen in pe, thakthar in pe, dangdang kan thluh rero. A bek pop sulh ka nung lo. Ka rualpa in rak rel dah mi cu zo a ti sungah hin ka hngilh hi, ci pa khat bawngbi pakhat lawng a nei sungah bawngbi sau paziat san a nei kian sut hi. A topop, a topop belh mi siar san maw ti, san siar mah ci en pakhat. A topop belh mi thaw khalin pakhat lawng nei ka hi. Kan rak si cencen nan tunah cun thleng awk cawk lo in. sinfen phal Pathian in min pia hi. Sum le pai tla hi bang cawk lo ci se a sual men ding nang tam tak in pia Pathian in. Sum le pai hi tam tak hawh in pia, a tingtel, a tingtel in. Bawipa hnenah thla kan cam in, Bawipa, tuikum ah kan innsang ah ting 100 in pia aw. Tuikum ah kan innsang ah ting 200 in pia aw ti vekin thla kan cam. Voi le khat ah cu sum le pai cu a ting zatel cu Bawipa in kan hmuh ah, kan cabuai ah, kan kut ah in pia lo. A rung thlen lo tikah cun kan thlacam hi Pathian in in sang lo si kei maw tiah vui caan kan nei men thei. Asinain kan siar kei uh. Ting 100 Bawipa kan dilna tuisun ni tiang kut kan hmai-ah kan kut phum dingah ting 100 cu rung thleng lo hman sehla, in pek zo mi kha hun siar thul sehla, ting 100 hi cu a rak kal lam a si. Cu ai tam daih hi Pathian in rak pia ṭheu si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Ṭhenhrai ṭhenkhat kan pek ṭheu mi pawl tla hi minsin, kan minsin dah lem lo hi. Minsin pawl khin an minsin ṭheu hi. Ziangtin so kumpi kum khat ah hi zatzat thluasuah Pathian in ṭhenhra ṭhenkhat pek ding in rak neihter ti hi kan mang a bang ṭheu lo. Siar sin ding kum kei ta. Tuikum calak lawi na kum kal cu ka siar thei. One tenth ziangzat ka tuikum ah ka pek thei ti hi uar lawngnak dingah a si lo. Pathian in malsawm in pek zat kan siar thiamnak dingah kan siar sin, kan minsin kei kum rong ciam ah cun ai hi zatzat khui lam ta a so Pathian in pek mangbang takin Bawipa ṭhatnak kha na siar tete. Na mitmuh ah cun ting 100 cu voi le khat ah rung thleng lo nain, mal tete in ting 100 ai tam Pathian in rak pek ṭheu, kan dil ai tam thluasuah Pathian in in pek. Upna in pek, sum le khat, ṭhianrual ṭha kha Pathian in in pek. Pathian in ṭhatnak hi kan siar kei. Ci ruangah kan Pa ṭhatnak ruangah hin si Bawipa hnenah kan pek awk ve. A si le thil ṭha lo teh kan parah thleng sisi tiah kan ti men thei. Dam lo kan vun tong in, zatlak kan tong in, kan ton lai ahcun a ṭha lo ah kan nei i Pathian hmai-ah kan lungtla ngai ṭheu in. Thlarau lam in hi kan rak pitlin nai lo tah cun Pathian vun vui ol bek khawm kal pai lo. Kan pa tawh pawl khat i thla in camsak kha le kan na deuhdeuh. Kan zawhting thei lo tiah vuivainak tla cu kan thinlung ten kan nei tah a si men thei nain, a rung rei tikah cun Pathian in khua khan mi le Pathian in lam in hruainak kha, aw kha bang can kha bang lai-ah khan rak zata lo sehla, khatin rak um lo sehla, tui dinhmun hi vekin ka thleng lo ding tiah siar ding Bawipa in ka san ṭheu sawn ka si. Ta ka run rel mai kei, ei ka run sem, Certe nu, siamah Certe nu hi. Khualam tlawng hi, sum a dawn lai-ah Ṭiau i sin mawtaw a to ding mi cip a mailam a booking mi kha thil dang a va ti sungah amah ai driver thawi ne lo deuh, zin di deuh, midang sawn in a tauhnak ding an rak lo in tauh ngah lo. A thinheng zet, cule khai mawtaw a mai tauhnak ding mi a tauh ngah lo ruangah midang mawtaw a tunglam ah tauh an feh. Thinheng hirkeu in ka um a ti. Asinain an hung so in Laitui, Lentlang an hung lan i hlanah cun mitthli la ti ka ṭawmte lo. Cui hrawng an thlen ah tapung in an rak kah, tapung kan ti mai thei. Cubangin an rak kah a si. Khai a tonak ding i to tun nu kha an rak kah. Meithal in rak kah. Cunah cun Pathian i ṭhatnak kha tuk a thinheng, thin ding a tonak ding a to lo a thinheng kha, khai cun ah cun Pathian ṭhatnak ka siar luai lo. Pathian in i va duhdawt lawmmam e. Pathian in ṭha lo mang, i rak hruainak i ṭha lo mang ka rak timi a ṭha bik in Pathian in i hruai. Pathian zong thangṭhat theinak. Cuih ruangah tuisun ni-ah nat kan tuar maw, zatlak kan tong khal a si le, cuih kan zatlaknak mun a si in Pathian in a hmel mawi in rak hmuhsak ṭha. A rak zatla lo sehla Pathian mai-ah mihal hawng maw kan si ding. Pathian mai-ah ziang vekin kan nung ding ti kan thei ban lo nain Pathian in kan ṭhatnak ding in hruainak lamzin kha lehno ah Pathian in in siamter sal ṭheu ruangah a sia i kan ngai lo kha kan hrangah a ṭha ti hi Pathian fate pawl in a sia dan kan thiam ding lo kei. Ci ruangah Bawipa i hnenah ziangso ka pek ve ding, Pathian kan pangkhat tuk ruangah ziangso ka pek ve ding ti kha na a rung suahna si ti hi pakhatna ka rel. Pahnihnak ah Pathian in peknak kitel ve in siam hi lungawi ding kan si. Peknak kitel ve ding hi Pathian in khuan in piuh in telter ve hi lungawi hna thiam uh si ti hi ka sawm duh seh. Ziangah kan pek loh khalin Pathian in lian. Pathian in lian. Sam 50 pawl kan siar a siar lei le van a sung i um mi ramsa ziangkim ka ta ti. Sui le ngun letnak pawl kal hi Pathian in ka pek zawh lai an siar. Ngaingai kei tuisun ni kan neih nunnak khal, inn le lo kan neih mi thluasuah, sum le pai kan neih mi khal hi Pathian in in pek zawh nei mi si. Kan nun pek lo kha le Pathian in a lian lian hai a nei lo. Kan mailam si in hai. Kan mailam ah dil tul pakhat man a nei lo. Sa ka duh maw si, ka duh a sia tul khat nak a ram sa maw ka ta si. Ka rilrawng sia le na dih ka lo dil tul lo ti Pathian in. Cia ruangah nang le kei Pathian in thluasuah tamtak pek in duh ruangah peknak ah hin in telter ve hi. Luke bung 9 cang 10 in 17 lam kan zoh a si le, Johan bung 6 cang 9 lam khala lang hi. Minung 5000 Jesuh Khrih in rawl a dal thuah khan, Siapa, minung an tam tuk, hramlak ramcar ah le kan um fawn. Rawng in minung hizat an um ding hi tlungter mei aw. Hi tawkah rawl le um fawn lo tiah lungthu in Jesuh Khrih an va sim a khan Jesuh in ziang a ti? Ae, kha bang pawl, mipi pawl rawl ei ding cu nanmah in ngaihtuah aw a ti. Dungthlun pawl cu ti dan ding an thei lo. Nan lakah rawl nei nan um maw? An hun sut awk tikah cu nauhakpa in sang pek, barli sang panga, sang tlawm panga le nga pum nih a nei. Cucu lawng an hmuh. Khazat lakah sin cawken na thiam cu mi pahnih lawng, mi pakhat lawng a rak si. Minung 5000. Jesuh in ka hnenah keng ah, Jesuh hnenah thleng in Jesuh in thla a cam, vanlam hoih in mal a sawm. Zema aw ti minung 5000, pacang hlir minung 5000. Tuisun ni khawm hi minung za le pi khawm kan khawm ding hi. Kua lan san, Jesuh Khrih san lai pawl bek siseh le cu, hih lam pawl hi siar lo nan si phot kei, pacang hlir 40 tha hrawng an khawm ti kan si. Nan bizat kan si. Ci ruangah a boruak hin zo a, minung 5000 i, a ziang le minung 15000, 20000 lai cu an si mel thei, an um si. Cui sang panga le nga pum nih cu an khop neknek hi. A hlei muahmuah kha khawm khop sang khua bawmrang 12 rori a hlei. Bawmrang 12 hlei. Fatu pawl dungthluntu 12 in bawmrang khat ciau in cau ding uh zing. A lei an thei viau le sang neitu kha thei tawh an tlunter ko hi. Ziang le ka rel duh cu Jesuh Khrih in thluasuah tamtak in pek duh ruangah rak keng ah ka hnenah, ka hnenah rak keng phot ah ti kha Jesuh thu si. Thluasuah kan duh nain pek kan siang lo. Tuisun ni a peknak ah Pathian in a lo telter hi. Building an ra, thil dangdang an ra, an lo khong rero khit phunzai ta. Rak nuam hlah, cai nai hlah, thluasuah tamtak na inn le tunnak dingah Bawipan sangka a rak lo onsak hi. Lungawi kawm pek ding ka nei lo ti, mithmai sia bek ta, nan um pang a sia sa pawl zet. Tam neitu in tam kan pe kei, nei lotu in mal nei kan si le mal kan pe kei. Mah lawngte cu Pathian mai-ah cu pek cu pe ve hrimhrim ding kan si. Ziangah thluasuah kan donnak ding si. Pu Lo Nei Sawn khan a dam lai a thu a sim thei. Peknak hi maw kan theihthiam dan ding cun van a sin paisa hong sur sela, nan neih mi kheng in rak dong aw, tia maitual ciat in rak dong sela, zalong tumpi nei rak dongtu cun tampi a dong ding a hi. Asinain thirhaite khawng in a dong a si ahcun thirhaite khat cu a tam thei hrimhrim lo. Cuampi bek tlaikam rak dong thiam a si ahcun cuampi khat tla a hong tlak a si ahcun donnak khel tu tak kan hman le malsawm tamtak Pathian le si a rung tung ding mi si. Asinain Pathian hnenah a pe kei, Pathian in tampi mal i sawm seh ti lungput i Pathian hnenah thilpek cu Bible in zirh dan a si. Pathian kan par a that tuk ruangah Pathian hnenah pek ding kan nei mi le Pathian in pe ding i kan nunnak a thu a sim mi kan pe kei siam takin, siam takin kan pe kei. Cumi a Bawipa a lungawi a si ahcun Pathian thluasuah a ra tung hrimhrim. Pathian cun thluasuah in pe bet lo khan sehla, in pek cia zozah, zozah in man a siar kan thiam ahcun Pathian hnenah cun pe hrimhrim, pe hrimhrim ding cu kan si ti hi i tawk a rel duh si. A tlon i kan hong tlonnak a si lo. Kan lungawinak ruang kan pek mi a Bawipa lungawi cule Pathian in thluasuah, kan ruah bang lo thluasuah Pathian in damnak tla in pe, innsang ah himnak tla in pe. Nupa sisi innsungsang khat i um in a kapte in pek a thei lo tla hi thluasuah si hlah. Dam sung vel tla ve. Lungawi tlang thei lo, ti tlang thei lo, i tlang thei lo kan si ahcun kan innsungsang ah pakhat a runglui pakhat a suah a din cun a ngai kan ngai hmuak khal kan pai lo a si ahcun thluasuah a si hlah. Rualrem tein nuam takin kan tlanglel thei, kan nih kerko i rawl kan neih sunte kan i tlang, hahdamte kan tlanglel thei hi thluasuah a si. Pathian hnenah hih bang pawl hi kan siar kei. Pathian in in phut mi, in ngen mi a um a si ahcun sut loin kan pe ve kei uh. Pathian in hih bang hi thluasuah kan donnak ding hi sangpa i langsaknak ti pahnihnak ka rel. Ka pathumnak ah si le ziangso ka pek ding? Ka parithatnak ruangah Bawipa cu ziangso ka pek ding? Bible ah tamtak pek ding a ngan. Pakhatnak ah cun ṭhenkhat i ṭhenkhat. Malakhi bung 3 cang 6 ihsin 12 lam kan siar ding hi, cun ah cun kan hmu hi, ṭhenkhat i ṭhenkhat. Ziang ruangah so thluasuah ka don thei lo nan ti? Ngaingai te ti cun ṭhenkhat i ṭhenkhat le thawhlawm in ruksak si lo. Biakinn ah rak keng aw ti Pathian in thuthlung hlun ta a si tiah kan hnawl ding a si lo. Thuthlung hlun le thuthlung thar a zate Pathian in kan hrang in pekmi Cathiang a si. Thuthlung hlun, thuthlung thar lawng dawh ngah lo, thuthlung hlun lawng dawh ngah lo. A pahnih hi tuisun ni ah kan hman ringring ding mi Pathian in in pekmi pawl a si. Ti hi hi tawh thu ah ka rel duh si. Ṭhenkhat i ṭhenkhat Pathian hnenah kan pek. Kan sut maw, kan tuat tuk maw, kan tuk tuk maw? Paisa lawng si lo, thil dangte kan ṭhenkhat i ṭhenkhat, kan lo rawl suakte kan pe kim maw? Ziangkim hi a zate in kan pek kim lo a si ahcun tuan rero kan si lo. Dip pawh i thilsan pawl bang aw. Thluasuah don thei lonak kha ka ta in ruksak si. Pathian in cui ruangah tuisun ni ah kan pe kei uh, pe sehla Pathian a lungawi cun Pathian in a letsai in Pathian in a kikum vivo sawm ti kha ka rel duh. Pahnihnak ah thawhlawm. Thawhlawm kha le sianna thinlung thawi pek ding si a ti. Korin cakuat pahnihna bung 8 cang 12 lam pawl kan siar a si le, siang zetin an pe. Macedonia kan pawl cun an neih sin lo tiangin an pe. Neih ruangah a si lo, pe thei ding khuapi an ngai lo. Paul in an pe thei ding a ruah lo mi, a ruah ban ai tam sawm an pe theu ti, an pe si ti. Sianzat Pathian hnenah pek ding si. Tuisun ni ah thil pek a lu kan rak ken mi tla hi kan tung khalah ka rel zo. Ai tuisun cabu kan khong leh lo ding kan lo khon sual, nan maithlak mi ciar ringnungte ra la au lo ti ta se la. Koi lo ah ka thlak mi ka tam lo pang ti kir paih lo nan um ahcun ruak ding mun si ko. Curuangah tuisun ni ah Pathian hnenah kan pek mi thawhlawm Pathian ta, Pathian hnenah, Pathian ta i kan ngai in Pathian hnenah kan pia kei uh cihte kha i tawk ah ka rel lo zen. Cun thil dangdang, rah maisa sulkeu ti ve, phunphun peknak ding Bawipa in pilternak le kan nun a tul a ti mi Pathian hnenah kan pia kei uh. A si lo le kan tikcu le caan kha Pathian in a mamawh si kan pia kei uh. Na cahnak kha Pathian in na thazaang kha a mamawh si. Na rah ram hrang le karnak ding le na tuan ding a lo aih caan Pathian hrang na pia aw. Maw, tuisun cu ka tu le hlawh, ka ni ca tuan a lak lawh tiah kan mai hrangah kan pek awk. Bawipa in tul a tiah cun tiah Pathian hrangah a pia aw siamtu kan si, kan caan, kan thiamnak, kan cahnak ziangkim hi Pathian hnenah pia ding kan si. Kan parih thatnak ruangah Bawipa sia kan pek thei ding. Thlaici vorh thu le tabiknak ah ka rel tu hi, Korin cakuat 2-nak bung 9 cang 10. Thlaici neitu cu Pathian si a ti. A vorh tamtam hnenah Pathian in vorh ding thlaici a pe a ti. Tuisun ah tamtak na sun bung le tamtak na zemsuah le zemsuah ding lo pia ringring theitu kha thlaici neitu cu Pathian si. Pathian thuthang ṭha karh sinsin in na phuansuah tam a si le phuansuah ding tam deuh le Bawipa in lo pe ding. Sum le pai khal seh, Pathian ram hrang na pek tam pok a si le pek ding Pathian in thluasuah a lo pe ding. Kohhran khat in Pathian rawngbawlnak ah kan sia lo i kan pek tam pok a si le kohhran khat in thluasuah Pathian in in pe sinsin. Mi ṭhenkhat kohhran vek kan si lo ka beisei. Mi ṭhen cu a nga lam lo beisei kohhran an um. Pek ve an siang lo nain ngah ding a um ahcun a dil le a ngah lawnglawng tu kohhran an um. Ci vek kohhran cu tuisun ni tiang kannih cu Tahan kohhran hi kan si em ti lo in ka lungawk si. Mi bawm a ṭul ah cang thei tawk kan bawm kei. Mi hlo runsuahnak ah cang thei tawkin kan pia suak, kan zem suak kei. Thlaici neitu cu Pathian a si. Thuthang ṭha a karh vivo theinak ding khalah a zem suaktu kohhran kan si kei. Kan phuang sinsin kei, kan sim tam le thlaici kan theh tam le Pathian in thlaici ṭha a dang in pia vivo ding ti hi tuisun ah ka sawm a lut zet si. Cu ruangah pek hi laklam mai in lungthaw thluasuah a um a si ti. Dungthluntu bung 20 cang 30-nak ah in sim bangin kan i kohhran hi a luangsuak mi kohhran kan si kei. Tidai khal a luang lo i a cawl cu a thu i a rim a sia i tidai a thi mi a cang. Tuisun ni ah kohhran hi kan luangsuak lo a si le, innsang tin na innsang kha peknak lamah na luangsuak lo a si le, na innsang kha a thu le a ṭoi mi a si kei. Mi pawl khal na inn ah an hlim thei lo ding. Asinain a luangsuak mi na nun ka nun kohhran innsang kan si ahcun mi tamtak i cawlh hmun nuam, mi tamtak i pumpuarnak tlak, mi tamtak i diriam tak i tidai a ninnak hmunah kan cang ding si. Ziang hmuahhmuah hi Pathian in pek mi si vekin Pathian i hai tul a tinak hmunah pia vetu kan si kei. Bawipa i ṭhatnak a kan hmuh pakhat siarin Pathian hnenah ziangha kan pek ve ding. Thu kan rel Pathian in sawmsak seh.